Hai guys, jumpa lagi kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Kembali lagi bersama aku di sini NHH Sebuah Reaction. Di video kali ini guys, kita mau ngebahas tentang sejarah kemerdekaan Indonesia dan juga dari negara tetangga kita guys, yaitu ada Malaysia. Halo teman-teman, dari Sabang sampai Merauke Indonesia dan juga dari negara tetangga kita. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Teman-teman guys yang nonton video ini, kalian ambillah segi positifnya atas apa video-video yang kita react. Teman-teman jika ingin juga merekomendasikan video yang cocok untuk aku react, teman-teman juga boleh tulis nama channelnya di kolom komentar. Insya Allah video yang terbaik akan kami react di video berikutnya. Dan juga teman-teman mohon maaf jika ada kataku yang salah, yang kurang tepat, menyinggung salah satu pihak di sini. Berikan kritik dan saran Anda, insya Allah juga di video berikutnya akan kami perbaiki. Oke. Tahu nggak sih guys manfaat dari mempelajari sejarah? Pasti tahu dong. Selain menambah ilmu pengetahuan, kita juga mengetahui peristiwa ataupun kejadian pada masa lampau. Selain itu, menjadi sumber inspirasi dari kisah atau ceritanya. Dan juga guys, salah satunya sebagai pedoman berbangsa dan bernegara. Dan dengan kita mengetahui ataupun belajar tentang sejarah guys, kita menjadi tahu suatu identitas negara, baik itu negara kita maupun negara-negara lain yang ada di dunia ini guys. Jadinya kita tahu seperti apa perjuangan kemerdekaan dari negara Indonesia dan juga negara-negara yang ada di dunia ini guys. Karena sudah kita lihatlah seperti apa perjuangan kemerdekaan Indonesia, dan juga kita tahu juga seperti apa perjuangan kemerdekaan dari negara-negara lain. Tapi dengan belajar sejarah. Kalau tidak belajar sejarah, kita tidak tahu seperti apa dulunya meraih kemerdekaan. Ya nggak sih guys? Dari video ini kita ambil segi positifnya aja ya guys. Ini juga direkomendasikan oleh teman-teman kita dari channel. Ini sebenarnya sih diambil dari TikTok ya guys, tapi aku kenal channel YouTube-nya yaitu Trend Publika. Karena Trend Publika ini menyajikan ataupun informasi sesuai dengan fakta ya guys, karena dia mengambil video dari negara tetangga kita langsung asli orang sana yang ngomong guys tentang ataupun sejarah keadaan yang ada di negara tetangga kita guys gitu. Biasanya guys channel YouTube Trend Publika ini menyampaikan informasi kepada kita semuanya agar kita tahu pada saat ataupun pada zaman dahulu seperti inilah dia negara kita ataupun dari negara tetangga kita guys. Teman-teman jika memiliki pendapat ataupun komentar nanti tulis di kolom komentar ya. Langsung saja kita react videonya. Ini dia videonya. Sebentar ya guys, kalau di sini kita lihat judulnya video reaction, ternyata kemerdekaan Indonesia berbeda dengan kemerdekaan Malaysia. Seperti apa perbedaannya? Walaupun kalian sudah tahu guys di media sosial, mari langsung saja kita react. Ini dia videonya. Bangsa Malaysia ni Tun. Sebab bagi saya pengenalan Madani atau Mahaldani merosakkan paduan yang ada. Dan saya kupas, saya tengok Tun cakap dari tadi, tiga susah jadi satu sebab konsep tu salah. Tapi kalau tiga jadi satu dengan sistem pengenalan bangsa Malaysia, mungkin kita akan dapat balik sifat kenegaraan yang dah mati. Anak-anak muda sekarang ni dah tak tahu buat apa dah Tun. Hanya menari, bersuka, dah tak ada dah cintakan pada negara. Tapi saya kupas, saya catat, sebenarnya pengenalan, sebab saya duduk di luar negara, saya duduk di Indonesia yang saat ini, ketika ini bangsa orang Cina cakap orang India cakap bahasa Indonesia, orang Cina cakap bahasa dia punya Indonesia. Tapi yang terjadi dalam negara, orang Cina dengan bahasa mereka, bahasa orang kaum India dengan bahasa mereka. Tapi kalau di Indonesia satu jadi satu, tiga jadi satu. Saya nak tanya soalannya dek. Bentar ya guys, kalau berdasarkan informasi yang kita lihat di media sosial, mereka mengatakan bangsa yang ada
bangsa itu ada 3 guys, yaitu bangsa Melayu, bangsa India, dan juga bangsa Cina. Ini ketiga bangsa ini guys, mereka mengambil bahasa mereka masing-masing. Kalau dia bangsa Melayu, dia menggunakan bahasa Melayu. Terus kalau dia bangsa India, dia menggunakan bahasa India. Terus yang terakhir, yang ketiga, bangsa Cina, mereka menggunakan bahasa Cina. Jadi seperti itu guys, mereka menggunakan bahasa mereka itu sendiri. Lain halnya dengan Indonesia guys. Kita tahu sendiri ya, di Indonesia itu banyak sukunya guys. Bahkan nomor 2 paling banyak di dunia suku yang ada di Indonesia guys. Walaupun banyaknya suku bahasa yang ada di Indonesia, namun penyatu kita yaitu bahasa Indonesia. Masya Allah, kita lihat guys, orang-orang India ataupun orang Cina dan orang Korea bahkan yang ada tinggal di Indonesia, dan bangsa asing juga yang tinggal di Indonesia pasti menggunakan bahasa Indonesia. Oke lah, kita lihat lagi video berikut ini. Atau tidak Tun cipta satu gelombang Tun bangsa Malaysia. Sebab bagi saya Tun, Madani bukan satu inovasi lah nak bagi kami ni bersatu, yang ada bagi kami bergaduh. Jadi saya tanya Tun, boleh atau tidak Tun buat satu sistem untuk cipta bangsa Malaysia, 3 jadi satu Tun, barulah negara ni balik semula Tun, yang Tiger of Asia. Itu soalan saya Tun. Ya, dalam sejarah kita banyak dalam yang dilakukan banyak. Itu tidak sebenarnya mengambil kira masa depan. Mereka cuba menyelesaikan satu-satu masalah mengikut keadaan di masa itu. Umpamanya, apabila kita tuntut kemerdekaan, syarat yang diberi oleh British ialah kamu mesti terima orang bukan Melayu sebagai warga negara. Tetapi kerana kita begitu sekali nak kepada kemerdekaan, kita terima syarat yang diberi oleh British. Kerana kita lemah. Bentar guys, itu syarat yang diberikan oleh pihak British kepada mereka. Jadi mereka mengikuti peraturan itu ya. Kalau kita tak lemah, kita akan tolak syarat itu, dan kita tutup juga kemerdekaan tanpa menepati kehendak British. Demikian juga dengan pembentukan Malaysia. Nama asal yang dicadangkan ialah Melayu Raya, bukan Malaysia. Malaysia datang kemudian. Apabila kita dapati ramai juga penduduk di Sabah Sarawak yang tidak nak supaya dinamakan Malaysia ini Melayu Raya. Mereka tuntut supaya tidak ternampak terlalu Melayu. Dengan itu kita bersetuju untuk menggunakan nama Malaysia. Kalau kita tidak gunakan nama Malaysia, hari ini tidak ada masalah. Tetapi kerana kelemahan pemimpin pada masa itu, kelemahan orang Melayu, dan kerana cadangan untuk menubuh memasuki Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura itu tidak dibincang dengan mendalam. Yang saya tahu, apabila saja pihak Tunku berjumpa dengan British, dan British membawa cadangan penyatuan Sabah, Sarawak, Brunei dengan Semenanjung, mereka yang membawa cadangan itu, bukan Tunku. Tapi Tunku terpengaruh dengan pendapat British ini, dan dianya buat kenyataan sebelum pun dibincang oleh UMNO pun tidak bincang. Saya tahu apa yang berlaku pada masa itu. Tak ada perbincangan, tak ada penentuan baik buruknya cadangan itu. Cuma Tunku keluar daripada perjumpaan dengan British membuat kenyataan bahawa kita akan dirikan satu buah negara yang terdapat dalamnya Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura.
sama dengan Semenanjung. Itu yang diputuskan oleh Tunku Abdul Rahman. Bagi saya itu pendapat yang salah. Pendapat yang salah. Sepatutnya kita ada perbincangan. Sebentar guys, apa yang dikisahkan oleh Mahathir tadi jelas memperlihatkan proses pembentukan Malaysia yang amat berbeda dengan Indonesia. Ya. Kemerdekaan Indonesia diperoleh dari hasil perjuangan, dan di Indonesia terjadi revolusi yang menghancurkan tatanan kolonial. Adapun kemerdekaan Malaysia diberikan oleh Inggris. Yang mendapat kemerdekaan bukanlah pejuang kemerdekaan. Pejuang yang melakukan revolusi di Malaysia telah dibasmi oleh Inggris. Para pendiri bangsa Indonesia memikirkan secara matang konsep negara Indonesia. Adapun konsep negara Malaysia adalah hasil perundingan yang dipimpin oleh Inggris. Hasilnya pun berbeda. Indonesia berhasil membentuk satu bangsa. Adapun kita lanjut lagi ya. Oke, lanjut. Dan kita kekalkan identiti kita. Tapi kerana terpengaruh dengan cadangan British, pihak Tunku terima saja tanpa mengambil kira masalah. Umpamanya apabila Singapura dijadikan satu daripada negara yang ada dalam Malaysia. Singapura mempunyai jumlah orang Cina yang ramai. Tapi Tunku berkata tak apa, kerana kita ada orang Melayu yang ramai di Sabah dan Sarawak. Orang tempatan, suku-suku kaum di Sabah dan Sarawak. Sebaliknya, keadaan di Sabah bukan seperti yang dijangka oleh Tunku. Sebenarnya jumlah penduduk Singapura lebih ramai daripada jumlah penduduk semua penduduk di Sabah, Sarawak dan Sabah dan Sarawak. Sepatutnya dia mengambil kira apabila dicantum Singapura dalam Malaysia, demografi akan berubah. Itu tidak dikaji dengan mendalam oleh Tunku. Sebab itu perbuatannya sepatutnya tidak berlaku. Tetapi apabila kita warisi apa yang dilakukan oleh Tunku Abdul Rahman, kita tidak boleh rogai, tidak boleh pecahkan balik dan bincang perkara ini semula. Sebaliknya, yang berlaku ialah apabila Tunku sedar Singapura adalah masalah, tindakannya ialah untuk mengeluarkan Singapura. Sepatutnya kalau kita dapati cuma Sabah, Sarawak saja yang berada dan nama diberi nama yang tidak menimbul masalah, kita tidak akan hadapi masalah sekarang. Jadi sejarah kita bukan semuanya betul, bukan semuanya betul, bukan semuanya baik. Ada keputusan-keputusan yang tidak baik yang kita warisi dan tidak boleh kita batalkan. Terima kasih. Ingin bertanya soalan yang mudah saja, ringkas. Pertama, menurut mendiang Prof. Ko Ki Kim, hanya satu aliran sekolah sahaja yang dapat memupukkan semangat perpaduan antara kaum di negara kita ini. Jadi sekiranya Tun bersetuju dengan pendapat ini, apakah yang perlu kita lakukan? Dan soalan yang kedua, yang terakhir, kita tahu bahawa negara kita ini adalah negara integrasi, manakala Indonesia merupakan negara asimilasi. Justru kedua-dua sistem ini, yang manakah yang lebih baik untuk rakyatnya bersatu padu dan perpaduan itu dapat diwujudkan dengan lebih baik dan juga berkesan. Itu saja. Terima kasih. Ya, saya berpendapat bahawa kalau kita cuba ada sekolah satu aliran, akan ada tentangan yang hebat daripada pihak tertentu. Saya telah cadang bukan sekolah satu aliran, cuma meletak 3 buah sekolah. Sekolah kebangsaan, sekolah Cina, sekolah Tamil di satu kawasan
satu kampus. Itu pun ditolak. Jangan kata nak hapuskan sekolah Cina. Nak samakan pun tak nak. Seolah-olah mereka tidak nak anak mereka bercampur gaul dengan anak orang lain. Oke, ya sudah terpotong. Jadi guys, sudah kita lihat bersama ya. Ini ternyata kemerdekaan Indonesia berbeda dengan kemerdekaan Malaysia. Dari judulnya sudah kita paham ya guys, dan sudah sama-sama kita react bersama. Kalian juga pasti paham guys, seperti apa kemerdekaan negara Indonesia dan juga seperti apa kemerdekaan yang ada di Malaysia guys. Gimana pendapat kalian guys setelah menonton video kali ini? Jadinya kita menambah wawasan dan pengetahuan setelah kita react video kali ini kan guys. Teman-teman memiliki pendapat ataupun komentar boleh tulis di kolom komentar ya. Sekian kita react video kali ini. Mohon maaf jika ada kata yang salah dan yang kurang tepat. Thanks for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.